khat u chu microphone kisuh lou jeh hin tin, sound kija poi ti. Minute 4 lam chu sound kija lou dan hi la kilom in. Hijeh a hi athah beh a kahung lut kit ahin. Live masa chu delete kahin bol in. Tua hi athah a kahung lut kit ahitai. Live kibolna chun sound kija lou hin tin. Sound kija lou jeh chun comment ngailou tahtah kiti le, kah la hi mi toh kibang lou khat tou hin um ji mong hin. Na lhu um lou ham, na mit um lou ham hin ti. Hitia kihou vang chu anom mo thouvin na. Kei chun sound boi lam chu kahet lou ahin, comment chu Sangkhol Kang ma hi kah le, Sangkhol Kang chunga hi comment hung mai le hoitah a kive, hoitah a ivet lou ahile kimu thei lou hin. Akang a kisun, akang background um ji le. Hijeh a hi, boi jep ahi. Comment lang chu boipi lou a, kasei ding chu kakisei jing ahi. Chulama chu sound kisuh lou lam kahin het lou ahin. Eini kisei chu eiman kija lou ahi jeh ahi. Live bol ding le hin. Bol khel ahin hin, kihethem utin. Paotinmang Kuki, hiche live a nahung lut kit ahile. Thusei la sa, ana kichih thei in lang. Akum lhing lou lai, chapang ngol ana hi ding jong katahsan in. Ipi hile. Chapang ngol hi in lang, hi in lang, apilhing hi jong le chun hitia. Khat le khat, noise tah a kihou hi vang chu, apha pon. Kasei thei nai tia, thu hi mo sei sei ahile. Isei khel ni jong um thei hi. Khat chunga ihat na hile, ei chunga hat jong mi um e. Khat isei set le, eima eisei set ding mi um e ti jong hi, ana sumil hi in lang. Abula kahoulimna chu najah lou ahitan. Hijeh a chu athah beh a, amasa chu delete kahin bol a, tua athah a upload, athah a live kahin bol kit ahi. Kasei nom pipen chu president rule um tan, kichih thei utin. Thingbong ho, Molbong ho, chule Sailuchang ho koitup ding. Hiche ho jeh a hi, lhunna lou ding chan chan a, lhun got lou ding ti ho hi, kasei nom ahi. Chule, ahithei chan a, president rule um sunga hi, kholjin a che lou ding. Alou thei lou hi ngal lou le, kholjin a che lou ding. District danga kilo a che ding ahilou le, kin chom chom a chedoh ding tia lunggel nei hon jong ahithei chan in, tu president rule um sunga hin kichedoh da thei le phante ti hi kadeisah in. Ajeh chu Kolpao them a ahilou le sappao beh a hinna kham ding kitho thei ho ding chun aboi pon. Kolpao jong tho thei lou, sappao jong tho thei lou. Ijemtin, apol hon, nahin kisuhtopi khah u hen lang, thingnoi gamnoi a. Hile, nakisei lhap jou lou ding ahi. Vetsahna chun, Sadar Hills gam mi khat chu lang ahin hung hen lang. Songpi gamkai hung hen lang, gammang lah a, anatohna mun a, apol ho toh kisuto hen lang. Hoilai a um nahim tin dong hen lang. Sadar Hills gam mi kahi, tile. Ole, nangin Sadar Hills gam mi nahile, hilai mun a hi ipi nabol ham? Vetsahna kahin sei ahin na. Ti hen lang. Asuhtang in thu dong hen lang. Ham le pao them hile chu kisei lham jou mai thei nan. Ahinla ham le pao them lou ho chu kisei lham jou lou mai thei. Lokap lhung hi hil hen lang ipi hi jongle, khut thah launa jong min aman thei hi. Uniform ahung kivon a, thal min ahin choi teng le, mi ahi kikhohsah nom ding ahi. Athingnoi songnoi keu hilouvin, sepai ho jong hi ahung chol thim uva, hem le thal ahin choi uva, ahung chol thim uva, chunglanga ho toh, ipi ham, kinel kibou ham aum khah jongle, ahilou hel jongle, inlanga ho toh kinopmona nei jongle, midang chunga khutlha nom ahilou ahile, alunghanna solha nom mi um ahi jeh in, kichih thei ute ti hi kana sei ahi. Hijeh chun, hiche PR um sunga hi, kichih thei diu hi, eiho dinga idamnau hi, ti hi kasei nom ahin. Kei hin, live hi kahin bol ding hi jong katim thei ji pon ajeh chu, phat ong kanei thei ding dan hi kahethem ji pon. Tuni lha jong chu kabol got ding pon ahinla, phat ong kahin nei phat a kahin bol jeng ahin. Hitia hi phat ong nei khom khom le ibol ding u himai intin. Ahinla topic sei dinga kilom ahilou ahile, seilou theilou ho, hoi, achena chai a sei ding ho vang chu ahile, khatvei toh, anikho le aphat tep u hitin, asei kit u hitin. Tun lha asei got ho hi thupi poi kati nelouvin, ahinla phat dang le a topic jong nape masa u hitin, chule aphat le anidan jong nape masa u hitin, nomtah in mi tam deu in live in ana kihoulim u hite ti hi kasei ahi, kasei nom ahin. Tuni lha a jong mi atam in live a hung lut hi 129 ahitan. Kipa um in. Sei masa lou a mi hijat ahung um jong chu kipa um tah ahi. Masanga live ibol masat ji lai u chun mi hi 700, 800 bang le sang cheng tan. Hijeh a hi mi jong tam pon, khoh dih pon. Tua hin velou hon jong khonunga ahin vet tho ding u ahi jeh chun aboi pon. Topic chom chom isei masang u hin, live a hung lut ho comment khat le ni simlhah lou ding kanom pon, kahin simlhah ding ahin. Nehkhongam Haokip, Janpha, Laljago Singson, bu neh tam hinge kane tai. Ali song akhoh poi he o. Kimboi Vaiphei, Sir pa, la imut sok nailou mo? Ka imu gei ji e kei hi. 10:30, 11, 11:30 ti la ahi deu jin. Janlhah chun 12:30 bon hitan janlhah a ka imut chu. JP Haokip, Sir, live kahung lut apat, kahung lut apat na hi e Sir. President rule um hi Kuki Zo chate ichan in ihung boi diu vem? President rule um hi aboina jong tam intin, ahile aphatna jong tam intin. President rule um hitan, hitia masang toh chun bang talou ding hi. Tua hi thagum kisuan ho hi hung um behseh tapon tin. Lungthim a kichepna phat, lho a kichepna phat chu hung lhung hitan. Alho pha, alungthim pha, akichem them them chu tua hi lolhinna hung chang ding ahi. Eiho jong ilho imanchah uva thagum suh lou hila, ikichep them uva ahile ilungtup u hi imolso jing thei u ahi. Ajeh chu ikikah uva isuboi ding u hiche Meitei ho umlou hitan. Meitei ho vaipohna, Meitei ho thuneina umlou hi ahitan. Ikichep dan uvin ahin poh ding ahin. Kiphin kiti hi thagum suh khel khel a kiphin ding ahipon. Thagum suh lou hila chamdel a kiphin mo jong ahipon. Tua eihon ibol diu hi thagum suh lou hila chamdel a kiphinna ibol ding u. Hiche hi akul le apoimo pipen ahitan. Hitoh kilhon a hin nam lamkai hon jong hiche chungchang hin gelkhoh uvin. President rule um hitan, thagum imacha kiso thei lou hita jeh hin mipi hon chamdel a kiphin nei ding, peaceful rally che ding ti tohgon Kuki Zo Council in ahin gong uvin. Agamkai gamkai a mopo ding jong ahin gong uvin. Hiche songpi gamkai, Southern Kukiland gamkai a mopo dingin ITLF ho ahin gong uvin. Pherzawl le Jiribam a mopo ding ITSC ho toh Kuki Inpi Jiribam Tamenglong Noney ho agong uvin. Sadar Hills a mopo dingin CoTU toh Kuki Inpi Sadar Hills agong uvin. Abanin Tengnoupal a Kuki Inpi Tengnoupal ho ahiuvin. Moreh a Hill Tribal Council ahiuvin. Chule Chandel a Kuki Inpi Chandel hin chule Delhi and NCR a dingin KSO Delhi and NCR toh Kuki Zo Women's Forum Delhi and NCR ho agong uvin. Tuchung Kuki Zo Council in atohgon u hi akisuhsel in, alolhin diu jong tahsan um in. Thil hi abul akisuh ahile, alehchan kisuh ahi. Hitia hi, Kuki Zo Council hi political movement ibolnauva eilamkai diu, spearhead bol dinga isemdoh hitan. Amahon eihin lamkai pan tauvin. Agamkai a, CSO ho mopohna lhingset ahin pe tauvin. Hiche peaceful rally, separate administration demand ibolnauva, mipi kiphinna, chamdel a mipi kijotna, kiphinna, kin gon hi. Thai nikho, Bulte nisim 18, February nisim 18, Tuesday nikho le chelha ding ahin. Muntin gamtin a, eiho chenna district jouse a chelha ding ahin. Mipi ho jousen gunchu tah a pan ilah diu jong ikitem uvin. Chule peaceful rally henlang, chule protest rally henlang, ipi rally hijongle demand neiya kiphin akihi jin. Hijeh hin rally a pang ho umchan kilom lou behseh ahilou ahile, nuikha lah tet tut ham ahilou ahile, ajeh jal umlou hela, mo eu eu kiti ho jong hi hithei chan kibol da hen. Seriousness jong hi nei bol jep ngai. Hichu eiho local media jing seh ahilouvin, national media hon jong coverage bol ding u. Chule international media chan geiya jong coverage kibol mai thei hin. Hijeh hin media ho masang deh deh a hi umchan kilom deuva um diu hi kideisah uvin. Thil thum hiuvin. Hitia hi mo kiphin phin ihi pouvin. Ithil thum u hi atonsot, atonsot a dinga, itu chate akhang, akhang a dinga thil thum ihiuvin. Hijeh hin demand neiya rally che ding ihi jeh u hin, rally che ding u le chingthei tah in hinkho mang u hite ti hi kasei nom ahin. Kuki Zo Council in kasei banga chun, agamkai anoiva um federating unit ho hitia natoh ahin hoppi uva, alamkai ding ahin hoppi u hi ahi ding mong ahi. Kakipapi in, lamkai ho pachatna sangtah ipeuvin tun lha hin. District danga hon atohgon ho vang chu ahin sodoh hih lai uvin. Ahinla, Songpi Lamka gamkai a hon vang chu peaceful rally chungchanga thusoh khat ahin sodoh chu kana mun. Jingkah lam nidan 11 le rally kipan ding ahin. Rally hi mun ni, gamkai ni a konin agong uvin. Khat chu Rengkai a kona hung kipan ding group khat hi. Rengkai a kona hung kipan uva, Tuibong Peace Ground chan hung kijot ding. Chule group khat hi Koite Football Ground a kona kipan doh ding, Tuibong Peace Ground chan hi ding. Tuibong Peace Ground muna hi mipi kikhop khomna um ding, lamkai ho a kona houlimna um ding ahin. Hiche gamkai a dinga tohgon asem u hichu ahin. Mun dang dang a hon jong jing le ahin sodoh diu kinem aumin. Peaceful rally ibolnau mun jouse a memorandum pe ding, i ding ti hijou louvin, ithei henlang hile Kuki Zo Council hon memorandum pe ding hijongle amaho bouvin peu henlang. Ajeh chu agamkai ho jousen memorandum ipe tengule memorandum hi mo tam ji hin. Hijeh hin KZC hin memorandum peu henlang. Anoiya KZC noiya um ho, rally a mopo ho hin memorandum hi pe da thei henlang. Rally chu phatah a kibol ahi dan vesui jou henlang. Phatin chepi jou le phajo dem ti hi keima mimal ngaidan ahin, hi mong mong hen jong kati pon. Hitile phajo dem ti kangaidan kahin sei bou e. Tuna banin Lelet Haokip. news khat hin bol kit o, ka ngaisem thei poi. News bol i phat a lut in, Minlen Jase, Sarpa nilhah pha. VUBBG. Eimi ham, hello ham jong kahe pon. Messi and Ronaldo ati. Kherin Kuki, Sarpa nilhah pha, nangho jong nilhah pha. Hanu Thumsong, lungneo hih o, nang news bou ka ngainom e. Max Vaiphei, Sarpa, PR hi sot um din tahsan um poi. Nge, hiche PR hi sot um lou maithei hin. Amaho sunga kihou thei lou jeh u hi. Hijeh a hi phat adei jeh uva, phat chomkhat a dinga suspended animation ahin koi u hi tin Doctor Lamtinthang jong chun social media a tahdoh in. Hiche BJP ho tohgon ahi ding jong tahsan um. Ajeh chu BJP MLA ho Chief Minister kichu u ahin. Mi thum mi li Chief Minister kichu le, camp thum camp li kisu le. Hijeh a hi, koi pen hi Chief Minister hisah ding ham ti le, boi lhau hi ding ahin. Hiche jeh a hi, Doctor Pu thusei banga hi, BJP ho hin, kihoutohna dinga phat adei jeh uva hi, phat chomkhat a dinga Assembly hi ahin tutang u hi ding ahin. Ka seitan thusoh hon jong chule live hon jong ka seitan suspended animation kiti ding le Assembly hi dissolve kibol lou, kisubei lou. MLA ho, MLA ahinau um. Ahivang athanei nau bou kilah mangpi ahi. Hichu suspended animation hi. President rule um teng le advisor to governor jong kisem ji. Ni ni, mi ni ni beh kikoi jin. IAS officer lui ham, ahilou le IPS officer lui ho khu advisor a, bureaucrat ho advisor a ana kikoi ji. Tu chunga hin President rule a kikoi, advisor jong akikoi pon. Lungdon um tah ahi. Hiche hi ahile, comment a in seipa banga chun, hiche President rule kiti suspended animation hi sot le vang kilom behseh pon. President rule hi chini um in. Khat hi ahile, President rule thengset, Assembly dissolve kibol, MLA ho ahinau kichai, MLA hinau vei. Election um teitei ding tina ahi. Tu chunga pen hi ahile, Assembly dissolve kibol lou, MLA ho ahinau kisubei lou. President rule phat chomcha kikoi, government form thei um teng le, government thah a form uva, MLA ho thanei nau um kit jeng ding. Hichu ahin, tu chunga kikoi hi. Chuti jeh chun, Doctor Lamtinthang thusei hile, BJP ho hi ahung kihoutoh thei uva, khat penpen Chief Minister a dinga ahung kithulu thei uva ahile, hiche suspended animation hi hin ladoh untin, government thah in form untin, government thah ahung kitungdoh pai ding hitan, hijeh a hi PR hi sot jongle kilom kasa pon ken jong. Nidang lai PR tahtah ho chu hile, advisor ahung kilheng intin, advisor mi ni hintin, tua cabinet minister hon amopohna ho jouse khu, hiche advisor kilhengdoh ho hin mopohna alah jiuva. Hitia chu government run ana bol jiu. Gamsung vaipohna chu advisor hon ana lah jiu hin. NSCN-IM toh Government of India in ceasefire agreement sign abol u chun, within territorial limit tia hi clause khat ana koi jiu hin. Manipur gamsunga ceasefire agreement chelha thei ponte tin Meitei hon kiphinna ana bol uvin. June 18, 2001, kahet khel lou le 2001 hile kilom. June 18, 2001 kum chun Meitei hon Imphal khopia kiphinna nasatah ana bol uvin. Mi 18, June 18 nikho a chun mi 18 ana thi lou hin. Chief Minister bungalow kihal, ahal uvin. Chule MLA ho quarter 17 tobang kihal ahi. Assembly Hall jong kihal ahi. Ana hal u ahi. President rule um lai tah hin chong chu President rule um lai tah a, chan a chu Meitei ho kiphinna ana bol u ahi. President rule um lai tah ahi jeh chun, advisor to governor ana hi chu, chuche phat lai tah a, Pu K Kipgen, Kaikhokam Kipgen ana hi. Meitei hon Chief Minister bungalow abulu pet tah uva chu, ama vang ana um pon, aloinu le achate um, insunga chu um pen ahi. Chubanga chu tu chunga jong hi President rule ahi vang ahin, chutobang advisor chu gon ahi pon. State sung vaipo ding, state sunga natong ding kigong lou ahi. Hichu ahi ahile, advisor to governor jong kigong lou lai, President rule kikoina tu, ni thum ni li hita. Advisor to governor jong kilheng lou lai hile, BJP ho ahung kihouto thei teng ule, government sem teng ule, hiche President rule, suspended animation hi kichai jing ding ham ti hi, tahsan um tan. Abana hin comment lang a lut kit utin. Min kiti an sei chu. Burma lang thu ichan pha tam het nom e. Burma lang a jong hi tulai hi chomkhat hi khongai u hile kilom e. Kakai Haokip, Pu Lunpu. YouTube ma hi kon sum hin pe ji ham? YouTube ma hi video na vet teng ule advertise khat le ni hung um ji khu. Advertise man khu ahi bou in. Sum hin pe ti jong chu um deh pon. Ha, chu chu ahi e. Mangneo Kipgen, na mel ahoi e. Kipa um e. Sasang Linthang, PR um hi eiho sanga esan ho dia adinmun hah jo lou ding ham? Arambai Tenggol hon jong a headquarter u adalha uvin, anga tauvin. Chule Imphal sunga mun tamtah, mun 16, 17 a office dan uva ana nei, headquarter dan nei ho jong chu adalhau dan in kisei in. Tu jingkah thusoh jong chun kana sei tan. Koirengei muna um Arambai Tenggol te headquarter, Korounganba chenna in muna headquarter aman nau jong chu akhah tauvin. Chule mun dang dang a mun tamtah jong akhau hi dan in thusoh mi ho chun ana phongdoh uvin. Koirengei muna um Arambai Tenggol te headquarter chu The Print thusoh mi hon vilna aga nei uvin. A insunga chun koima ana um tapon. A insung uva ana chat lo John kiti khat chun chu mun chu Arambai Tenggol hon headquarter a ana nei u ahi dan thu ho chu thusoh mi ho chun ana hetsah in. PR hi alang alanga akoi dinga hung nom chom lou ding ahin, phatah a hung chelha ahile. Hijeh chun Meitei hin eiho hiuvin nomsa chom ding ti um deh pouve. Alice Song, Sir pa na number kadei ken jong. Ka number hi description, channel description a khun eipao in kasun in la thei hinte. Ahivang hin ka number nei ho hin thusoh lasoh sei ding ahilou ahile, hetchet lou um le gadoh chet ding ti ho ahile chu thukhat kasei. Ahilou ahile thilsoh khat um a eihung kiseipeh ahile thukhat kasei. Akham mana ahilou le umthim thoina a mi hin phone ti tabang. Manlou beh beh hin dong. Ahung kham phat le hitia chu hin phone jing. Abangin, houdoh thei nahi poi, nakiletsah e ti loi. News ibol lai tah le hin phone news kabol e ti le nakiletsah e ti loi. Mihem khamna thei bol ho hi hung kham teng ule aboi um jin. Number jong hi kei a hi athang thim tan. Hitia manlou tah tah ahin call jong hi aum metmut jin, aphamo lheh jengin. Kasei banga chun number ilah ji ho jong hi, hetlou ho kihettosahna ahilou ahile, thusoh lasoh ho kihetton in mangcha leu hen pha ding ham ti kadeidan kahin sei ahin. Hi, me. Hitin comment hin. PR deite kibolpi, adeiloute kibolpi lou tobangin aumin. Meiteite chihtohna dia mula kimang ihi diu vem, lunggel hin seiyo. Max Vaiphei, Sir pa, na member ho lah a active penpen ho hi ipi ngaidan nanei a? Member active penpen ho hi chungcheh uvin kakipana kaphong e. KG Chingnu Kipgen janpha, nang jong janpha. Lunminlal Kuki YouTube channel janpha, nang jong janpha. Naomi Baite, Sir pa, PR um hi thil che dan vang kino jep le akilom e o. Henge. Government um sanga PR um sunga hi thil le thil jouse hi kisuhsel a hung che lha ding, chule gang jep ding, kino jep ding mong hi. Laljago Singson, thusoh nahin sei ji jong angai ji e. Maban in hung machal jingin, henge, pa me. Minlin Jasel, Sir Pu Paolienlal or Pu Hejang. Ania, kangaisang e. Stephen Sanglun Singson. Ren, Meitei lamkai ho toh India lamkai len hon gamsuh keh louna dinga Biren aki resign sah uva, President rule akoi u ahi e. Biren ki resign thu hi gamsuh keh thu ahipon. Biren hi atosot MLA mi get ham bou nei hitan. Assembly, February nisim 10, February date 10 nikho a chu Assembly chelhah popo ahile opposition hon no confidence motion apohdoh ding. No confidence motion ahung kipohdoh a, vote lhahna hung um ahile, floor test ahung kibol ahile, BJP MLA Biren deilou hon jong no confidence motion chu ahin support got ahi jeh chun, BJP a government hung lhu ding, jum le maimo a um ding. Chujeh a chu BJP in Biren hi ahaisah u ahi. Manipur suhkeh keh lou ding thu hilou, hila hin hiche government minset ding ahilouleh government lhuh ding venna a kibol ahi. Government ahung lhuh a, ahile, ajum ding vang chu chu um ahi. Center a vaipo khat, state a vaipo, absolute majority nei u BJP seh seh nang government form jou. Achea government lhu kiti chu jachat um mong mong ding. Chujeh a Biren resign kibolsah u ahin. Floor test apal ngam lou jeh uva chu abol u ahin. Thil dang ahipoi. Eiho hin lunggel suhtoto, imo suhtoto jiu ahin. Manipur integrity suhkeh lou ding, Manipur gamsung suhkeh lou ding, ti ding kha ti ding kiti uva chu politics ahin. Election ahung nai tan. Eiho vote sanga chu kol ho chun Meitei ho vote aduchat jo hetsa. Manipur gamsung suhkeh lou ding tia party jouse hung peng ding mong. BJP jong pen ta hung peng nalai. Assembly election hi 26 le um ding. Tin le hin ami tamjo, majority Meitei ho vote teina hi. Manipur integrity kisukeh lou ding tia tua kona peng pan jong hitei ding ahi. Ijeh chu ahi. Gel thupi behseh ding ahi hi. Political party ho thusei ho hi lhangpi a sei jouse u, abol jouse u hi politics lut ahi. BJP in a government u alhuh sanga chu masa a kasei bang chun, tua hi President rule chomkhat ahung kihoutoh thei u teng ule network hoilou dan ahi. Government thah in form un tin, chutile election jong nai kit tan tin. Next term a BJP akaidoh kit teina diu chu ahin ngaito ding ahi. Political party hon abol jouse u amaho phatchomna ding. akit a government sem jouna ding hi ahi deu ji. Comment ban sim ute, Pasat Kuki sir, ipi tile, phat jouse a hi imanchah ho, apol ho imanchah jing thei u ham, pohnat um vale. Hiche mi jousen ipohnat u khat ahi. Khaokul gamsunga kiman ho jong chu pohnat um in. Galmanchah kiman ho nin phongdoh e, tia hin sei hi comment a um melmul e. Ken sei hih jongleng police report in asei tan. Ahe ding jousen ahet tan. Hijeh a chu detail tah in nin sodoh e, tia eiho ho chun ana hethem jiuvin lang. Eiho so hi amasapen hilou hi. Police report dungjuia kiso ji hin, hin kiphong ji hin. Eihon detail a iso lou jeh uva chu police hon abol diu a lom ho, abol lou diu jong hilou. Aman hon manchai ta chu detail a iphon uva chu ipi aset nom hon. A police hon phatah a detail tah a report pelha tauva, eihon iki im im nalai uva ipi phachom ham ti hi kasei nom ahi. MRTF Gollhang Robin. Mizoram ho jong khu mass rally a jao thei hilou ham? Mizoram la kati pon. Iham le pao kibahpi ho, Nagaland gamkai, Assam gamkai ho hi jao thei le vang chu phan tin. Mizoram ti le mi ham le pao kibang talou hin sopi sanggam kijongle, hithei hen lang hile vang chu Karbi Anglong a eimi chenna lah ho, Manja ahilou Diphu lah hon kibol thei hen lang, Dima Hasao a cheng ho Haflong in kibol sah thei hen lang, Nagaland a cheng ho Athibung ham, eimi ho tamna diu ahilou le Gaspani lah hon kibol sah le phan tin. Ahia la, het ding khat chu, amaho hi mi gam a cheng ahi. Langa movement, langa kho polut uva, langa kiphin ho, langa kho polut lut na le, achen khompi ho toh kihetkhelna jong um thei hin, chong hi kichi, akiven diu chu amaho dinga jong thilpha khat ahi. City branch ho vetsahna, KSO Delhi and NCR hon abol kho sepon. Acheng den hilou ahi. Insahna um ho, student ham ahilou le, government natoh tham ahilou le, private a tong ho ngen ahi. Amaho chu aboi pon, mi metro la chu, eimi 1000, 2000, 10000 chu simkham hilou, mi a crore a crore a cheng ahi. Chulah a kiphin kibol ho vang chu sepon. Kasei bang a chun, eimi ho chenna Assam ahin chule Nagaland le in kibol le, ichen khompi ho toh hung kitoh mo pai jing mai thei hin. Chong hi gel teitei ngai, gel lou theilou, gel dinga khoh khat ahi. Kaham kapao kibahpi ti manin, amaho jong hi, nangho jong kiphin hin bol uvo, kiti le chang chu bolnau inte ahinla, khonung le achung uva thilse hung lhung thei hi jeh hin, chu jong hi kihang nge da le, ti jong hi kadeidan khat ahi kit in. Mercy Chongloi, hepa lungmon mon um ji e namel hi. Hepa me Mercy. Naomi Baite, adih lheh jing e, rally chipetna kineh cheh chu. Kalunggul pen khat ahi. Min ahin vet teng le, teng ja umlou, musit um thei ahi e, ching thei ute. Hiche hi civic sense khat ahi. Akiphin kihi intin. Hijeh a chu, akiphin ho umchan itho ngai hin na. Chate jong kiphin toh chet le, aka ding u toh, atol be ding u toh, i u toh, insung thil khat gale mang diu toh, i toh lou hin. Tabanga koi hon jong kiphin ihiuvin. Akiphin umchan chu itho ngai. Kiphinna a, rally a, kiche a, nui poh deh duh ahilou ahile, haling eng ahilou le umchan kilom lou tah um kitho vang chu avet hoi pon. Hijeh chun rally a pang ding ho jouse hin akiphin kahi ti hi ilungsung cheh uvin nakimel cheh u hitin. Umchan kilom lou behseh in um pou hite. Max Vaiphei, rally a chena diu jong akikasuh e, sir pa. Sei hi kahethem pon. Naomi Baite, dih chu sir pa, mi jousen memorandum pe ngai kasai. Hinge, chevang chu ken jong dih kasai. Memorandum mun jouse a kipe ahile, mo atamin achu nom lou hi. Memorandum pe ho jong hi hoilai lhung ham jong tuni chan a koiman kihe lou. Ijat vei memorandum pe u tam na. Achi nikho khel khel a pe hilouvin memorandum jong hi hithei hen lang. Kuki Zo Council min in rally kibol teng le Central Home Ministry lhung teitei ding kipe hen lang. Hitia mo pe hilouvin Delhi a office a seal ga kitasah khel khel hile, chutile lunglhai jong um in. Memorandum a seal jong kitat lou. Memorandum pe ho soi kibol maimai hitia hung kiso thang ji ho hi vang chu hoilai alhun ding jong kihe pon. Office beh a receipt seal hung kitat ho ko lungmon um in. Anem pen a minister in asim lou hel jongle, concern ministry in Home ipi ahile, Home Ministry ho, anoiya staff ho beh in sim ding. A PA pa beh in asim pha a, a PA beh a chun, sir, hitabang, hitabang, Kukite memorandum khat ahung e, UT demand kibolna memorandum khat ahung e tia, line khat ana sei maimai jongle aphachom e tia kagel ahi. Hijeh hin memorandum hi tamsang in, althet in khat bou hen lang, athum in dingdol phatah in lhung le phajonte ti hi deisah ahi e. Michael Valte, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Yokanan Lhouvum, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Max Vaiphei, na phone chu kithing in vet hah thim bou ve sir. Phone hi kachoi tho ahin na. Kakei su, kei to le hung chat kha ji hi di hin. Sasang Touthang, Lolo Documentary, nilhah pha, nang jong nilhah pha. U in khaini naneh jiem ti. Khaini kaneh poi. 2017 March chan vang chu kana neh. 2017 March a kona tuni chan ahi. Khaini, no talab, no sikhar, biri, no biri, ju le sa, khamna thei kiti khat cha hi katoh kha lou e. Masanga chun vang khaini kana neh. Khaini chu nefla kiti kinoi thu ho kana noi ji. Chule khatvei vei le zarda hi kana neh ji. Tulang in vang chu, achong chu kaneh lou hi le tai. John, Josh Suantak. Sir nilhah pha, tuhin pension hitan. Masangan service nabol chu, nin sei tadem, thei tadem. Please in sei het nom e. Kasei jing sa tan na. Central government noiya neh gu chah gu khol ho lah a kana pan ahi. U kiti hin khaini naneh jiem tin ahin dong in dong jing in. Khaini kaneh poi. Khaini kaneh louna kum get lang hitai. Hegin Hangsing, tuchung suspended animation PR kikoi hi BJP ho kisemtupna ding phat kigonpeh dan in kagel in. Ministry kithah form hen lang, Minister hung kimhil jongle Meitei te lungput kikhel deh ding ahi tapon. Hiche hi mi jousen ginmo khat ahi. Kimboi Vaiphei Sarpa sepai ten duty post asuhset u hi apha hinam, President rule sung hin. Aga kidin tepi ngam la koima um pouvin, CSO ho la koima hiche duty post kisuhsetna chunga CSO ho a konin demna thuphon jong um pon, sei le sah jong um pon. Ipi vai lo diu ham. President rule um lai hin CSO ho jong oimo thei pon. CSO ho aha kat kat government policy program ahilou le government natohna interference bol a gasuboi ding go teitei ho chu amaho jong chungthu gih ding ahi. Koima cha hin risk ala nom lou hintin, koima jong oimo pou tin, nang hijongle chun bol pon natin, kei hijongle kabol lou maithei hi. Hiche jeh hin CSO ho jong hi PR hi toh lhon hin oimo da phot uhite kati nom in, ahinla movement bol hiuva ahile hiche bep bep hi kichat diu vang apha pon. Movement kibol a tia ling dot dot a imu le va ipi hi diu ham. Screen kakoi. Ka phone khat a chu um hin. Ka phone khat hi geina kahe hin. Um le kahin sei ding hin. Mahatma Gandhi nga vei gup vei jail a lut. Jawaharlal Nehru jail nga vei gup vei jail lut in. Tichun lamkai ho jouse hi li vei nga vei gup vei jail lut kha ngen ahi. Eiho vang chu movement kum ni hin bol tauvin. Jail lut mala, lock up lut jong i um nai pouve. Ching movement bolna lock up ahilou le jail lut kiti chu kithangatpi um ta ahi. Alut jeh uva chu separate administration mu jeng ding hi chu ahi deh pon, ahinla a seriousness kiti le agelkhoh nau ahilou le gihna neilou khel a sacrifice abol nau chu kicheh dehset ahi. Hiche ahi kahin sei. I oimona chu ahipon. Singnu Haokip, mi natoh thilbol helou a kiletsah a du a da ti ho chu donlou apha hi. Kadon ji lou tai. Jua janlhah jong chun news kabol til a chun ahin call in. Sopi nomosa hin news kabol ahin, news in chai phun kati, news ngah lel mi tam e kati le. Ahin koi hamham in abana chun news kichai lou lai in editing kabol pet in ahin call kit in. News kachai nai poi kati le, ai, nahi tina kha ti, ti kit in. Kakoi in, news kachai a chun ka block hite, janlhah in call pa vang chu, amin jong seida jing katin. A Truecaller kaman ahin, koi in call ham jong kahe thou in. Chule mihem hi jat jat kitoh hin, masang kasei tan tulhah khat vei in sei kit leng. Pasal khat in hin call in. Kakihou hon lai tah a chun ka call record ahin bol. Call record hin bol chu kahet chet phat chun, nomo sen sopi, call record nabol ding le nasei masat ding dol ahi. Hitia kihou lai tah a call record hin bol ding le ngatai te tia kangahpi in. Aman ahin sei jong chu eiho sung thu ahin. Eiho sung thu ahin sei chu record bol ding, hiti ding, khati ding tia hi ana kigo hi ding dan ahi. Thilbol kahet phat a chun kangahpi. Social media hin jat jat katoh tan. Tha ding mat ding eigo loi. Lim le mel a eihou loi. Comment a eihou se loi. Tuni lha a live kabol masat, kahin bol masat a, a sound kisuh lou jeh a, mit um lou ham, namu lou ham, na-i lou ham, nalhu um lou ham kiti ho bang, Paotinmang Kuki kiti. Ijat adohna kham ham chu kahe. Munlal Singson channel. Ka channel neina vetpi o. Henge. Ka channel chu ken jong navetpi inge katin, chule tunlhah live a um ho jousen hiche i sopi pau Munlal Singson channel hi ana vetpi utin subscribe ana bolpi ute. M&M Pulunpu PR sunga hi, igamsung u lampi bridge, development chom chom ho, abangkhai ho, center in iti gangtah a boldoh di ngaito aphai lou ham? Hinge. Ipi hile, state capital a lut thei lou ihi jeh u hin, ipi lang hijongle hin aboi jep jin, development lang hilang ipi lang hijongle. Ahinla lamkai ho kipei tei untin, mopohna nei hon boldoh tei diu jong kinem um in. Eiho lah sung hin thu le la tam in. MP Local Area Development Fund jong chu Saikot bou in natoh akichelhahpi, mun dang kichelhahpi pon tia Kuki Inpi a lamkai khat chu ana kisei, ana kisumin sei kit in. Hiche chungchang hin Kuki Inpi lamkai hon jong suhtheng in ahin bol uvin, thil umdan ho ahin hilchen uvin. Eiho hi hitobang te itam uvin. Hegin Hangsing, eihon ipi lunggel thah ikisem u pha ham? Separate administration hi lhaso louva ihatsah cheh diu hi eiho dinga adang ima umlou. Ilhaso lou diu hi phapen ding ham tin kagel e, sir pa hinge. Tuchung hi golden chance hitan, tuchung ilhaso le mi noiya, ngathu ne ho noiya hi um um jeng diu tina hitai. Minlal Sitlhou, Mizoram ho khu sopi ikiti u hi, ichan a ikinai u ham? Ichan a ikigamlat u ham? Mizo tribe khu hoiche che ham? Kuki tribe hi hoiche che ham? Hoiche che mong ihiu ham, sir pa? Hiche hi nidang le sei mai ute. Mizo noiya um ho khu Lusei ihi, Ralte, ahilou ahile atamin Mizo ho khu, aphung min u jong khu het seng lou ahi, eiho tobang bang a. Eiho jong Kuki noiya um chu Manipur a Milong hilou sese chu ibonchauva Kuki hiuvin. Nom utin da jongleu hen, non Naga sese chu ibonchauva Kuki hiuvin. Hegin Hangsing, sir pa, mundang ham kibahpi hon bol dinga phasah u le, amasa amaho CSO toh kimuto masatna kihouna dungjuiya bol thei lou ham? Bol thei ahi. Langa movement bol hi ilolhin le nikhat le amaho dinga jong phatchomna hitei ding ahi. Ahinla isei ma bang u hin lamkai ho hin ipi lunggel nei ham chu kahepon. Lamkai hon jong hin gong teina uvin tin, state danga sopi sanggam ho toh movement hi amahon achenau muna eiho support thei chan a in support diu jong hi eihon ikinepnau khat ahin. Ipi hile lamkai ho ngansiu te, hiche chungchang thu ho hin. Loris Mate, hepa, Manipur government thah tunna dinga hi Kuki MLA hon panlah da leu PR akoi be kit diu vem? Kuki lah da jong leu, numbers anei lhing pou le government thah chu tundoh jeng ding ahi. Manipur a hi MLA 60 um in, eiho a hi 10 bou ahi. 10 ho hin vote lhah da hen lang hijongle, 50, 50 ho lah a hi 25, 26 in atosot pou vai jongle government semdoh jeng ding ahi. Majority nei nei chun government sem mona ding aumpoi. SA hi iti chan idel diuva naginchat em? Tua toh ibah u le vang chu sot nalai inte. Tua hi idel u ham, inga tho u ham, akichen pon. Adel dan a i um vang uva hi, i umchan u hi inga tho dan in um in. Hitia hi inga tho le vang chu phat hi lut deu nante. Lunsit Lhou, sir pa nilhah pha, nalim kamu le lungmon um ji lheh e. Nang jong nilhah pha, kipa um e. Kamchon, hepu nadam dam hinam? Henge kadam nai. Haneilhing Mate, sir kangaisang khat nahi e. Jani jingkah a Kaprang bunker asuhset u Live a hin bol chu nasa kasa e sir. Tu jingkah a keiho khu Molin Phaiza bomb kikap atiu chu. Akikap ahipoi sir. Hiche jingkah a chu sepai dim jing ahi. Direct a phone dop lou le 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 jong chu ahithei pon. Phone hi tia kakhut a kachoi a. Akikap lou tong manga kabol ahi. PR lai hin. Ei jong, ipi media license nei akilou jeh a chun kison le lou ni. Asei lang chu ipi kaboi pon ahinla. PR lai ahin, sepai ho kikhohsah nom deu jin. Hijeh a hi, ken jong video clip chu sot tah jong kabol pon. Akisuse tai ti chu ihetna diuva, mun dang dang a ho thu pehson theina dinga chu kahin bol thu ahin. Public official, lamkai pu, iti nam sepai le VV hon, Central Force ho akimatsah ji thei, ole amaho mimo hidem? PR sunga hi, nam sepai ho le VV ho jong hi, chingthei tah a um u ngai. Ajeh chu sepai thaneina kibe ahitan. Eiho kichih thei diu hi alampi umsun chu ahi mai e. Hegin Hangsing Sarpa, SA PR kikoi hi, Biren mama Chief Minister hina kona hung kirevoke kit ding natahsan em? Biren kitipa hi akhanga Chief Minister vang hitalou maithei hi. Amaho BJP sunga adei hi mi get bou hi. MLA get bou neipa chu hoilai a, avel a Chief Minister hi kit ding ham? Hiche thu asei toh mo jeh uva hi. MLA mi ni thum mi li hi Chief Minister chu hi. Choloi jeh a hi BJP in government tundoh jou lou hin tu chunga chu. Mang Kapthang, Sarpa dangdang isei sangin Pu Trump koma phatecha sei chu eiho dingin phatchomna umthei dingin katahsan e. Kahouin ho eikihal lhahpi uvin, houin sung jong deiumlou tah in achon uve, tile. Sopipa lunggel jong hi, eiho jousen jong igel cheh ding tahsan um. Ahinla, hitia, eiho, eihin khohsah thei hel ding uva, Donald Trump ga convince jou ding, ga thunun jou ding hi, mi um diu jong tahsan um pon. Donald Trump ho kithunun jou hen lang, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ho bang khu, Israel gamsunga cheng eimi hon hin thunun jou hen lang hitia vannoi pressure hi kipehsah hile vang chu, achuhna khat chu um diu ding hi. Adehset a US President kiti bang chu mi vannoi in agin khat hi. Donald Trump government in sema, Asia gamsung adeh a, Asia gamsunga sanctions phabep pe dinga gihna hin bol maimai jongle, market down man ahi. India te currency jong 85 point 50 paise ham hi, hichu 87 hung lhung tou jing ahi. Chinese currency, India currency in ana thuh lel dehset in hiche chunga hin. Asotna hin Donald Trump in tia sanctions bol ding, sanctions iti ding le sum le pai, chule sumkolveina lampanga gotna ahi deu jin. Hitia sanctions kiti ho, eiho, hiche thil pehna dinga sanctions kibol khu ahipon. Eiho work khat muna dinga sanctions kibol pa khu ahipon. Hiche word khat hijongle, akisei tengle, atam, achom chom um jin. US in Russia chunga sanctions abulkhum e kiti ho bang chu. US in Russia chunga sum le pai ham ahilou, sumkolveina lampanga gotna apeh a. Tu chunga US in abol chu, Canada te thil ho chu 25% tariff tax alah uva ahile, Canada te von chu chelou jeng ding tina ahin. Ahi ding ma akhoh lou ding. Akiman manna chu ahin lah jeng ding ahin. Vetsahna Canada te car khat chu US gamsunga ache ache chu. Ahinla US government in tax 25%, car bang chu lakh 5 man ahile, lakh 5 a 25% chu lakh 1 val lang tax ahin lah teng ule, lakh 5 man car chu tax lakh 1 val ahin lah teng ule, lakh 6 lang hung kijoh ding ta chu US a chu. Chuchu hile, chutobang car ho, gamdang a kona US in import abol thei ho, akiman jep a choh thei ho joh chu min ahin kichoh ding. Canada te von ho chu US a kikhong talou ding ti ni chu. Hiche a hi Canada jong tu chunga chun lunghang lheh ahi. Donald Trump kipeina chu ho chu ahi. Asia gam ho thil le lo hong hitia chu abol gon ahi. Hitia chu akibol le Chinese product ho ahin, chule India product ho ahin, hoilai hoilai hijongle che lou ding, kikhong jou lou ding. Thil le lo ho kikhoh jou lou teng le GDP hung nem ding. Gamsunga sum le pai kimuna hung lhom ding. Thil le lo kikhoh lou teng le worker ho lhalo chana hung boi ding. Mi tah ni. Hiche a hi sanctions min. Hitia hi chan gei a kichai. US sanctions kiti hin vannoi in akichat pen. Ajeh chu US in sanctions abol ahile economy chu hatah a tohkhah ahin. Donald Trump thu sei u le economy chan chan in hung lhung kit tauvin, aban hin chal kit u hite. Ngam Haokip, sir na number kadei e, neihin pe thei ding ham? Henge. Ka channel description a khun um e, eipao in kasun in ana kilah u. Magang Singsit. Koi ahan khum hitam, simda mai ute, jumo ahin. Loris Mate hepa live in mabol ji o. Gam a akium jin, phone thambah dila thasit aumin. Hinla nang thusei kangainom kit. Kangainom kit in. Lamkai ho hetlouva kahin thim vet ahi e. Henge, kipa um e. Live hi kahin bol dinga kahung kigot teng le, madeu in bol nau tin. Tun la chu phat ong kanei jeh a chu. Thil le lo, thu le la, phabep in, han kihoulim ute tia live kahin bol ahi bouve. Mang Kapthang, tun lha nin housepa chu nu le pa in hilou tina ahi e. Sangtah, sanga tah ho houdan hilou chu mingol ahi e. Alal Haokip, hello sir pa, kong vai gei deu tai, sir pa nilhah pha, nang jong nilhah pha. Alex Kipgen, KZC in rally ahin gon khu kipa um mong mong e. Tuhin hapin a kiphin phat ahi. Henge, tuhi hapin a kiphin phat ahi, rally seh ahipon na. Rally nikhat a chea kichai ahi ngan seo le, imacha imu lou ding. Peaceful protest hi, sit-in protest jong hi tam thei pen a bol angai in. Adeh a district administration ho, DC office, SP office kiti lah a jong khu ase gabol ding hilouvin. Thil demand nei hijeh a chu toumun kiphinna gabol bol jing ding ngai. Meitei hon bon ahilou ding beh khat. Jiribam a Meitei athat kihelou nupi thum, chule chapang thum hon thina atoh a chu Meitei drama them hon, Uripok CSO hon relay hunger strike kati. Kilthoh, kilha uva ni 37 lang abol u ahin. Meitei ho vang chu hitia tabang bol chu them ahi. Tuni le ken jingkah an kaga neh lou. Jing le khat in, nilhah le khat in. Hitia chu relay hunger strike. Hunger strike ti jong hi Meitei ho a kona jat jat kijat u ahin. Tu chunga chun hunger strike ana bol bol u chu a system in khel, relay hunger strike kati. An ngol kilha ahiuvin. Tabang jong chu bol uve Meitei ho hin. Eiho jong hin tua hi thagum so lou hila. Protest jat chom chom, sit-in protest, ahilou le peace rally ham, ahilou le ipi ipi bol thei thei um am. Vai thunei vaipo ho hi tosot lou beh a, ahilou ahile donlou dailou va koi ding ti ho tabang. A vaipo chu la ga kisuboi thei lou ahi. A vaipo bang bang chu kivaipo untin eihon i tosot lou va, anung i thop lou va ahile thulah lou va koipi. Ti mi min Touthang, Sir pa nilhah pha, nang kamu jeh le kathanom pen jin. Na news jong kangainom pen e, hung machal jingin sir. Kahin ngainom, kahin doh nom khat chu, mi tampin MLA ho resign ding thu asei jiun nangin ipi ti nagel am? Hiche MLA ho jong hi amaho hin podoh ahin, hiche separate administration. Separate administration hin podoh uvin. Athip mang jel uvin. Delhi a sit-in protest abol uvin. Achong chu som lah a chun abonchauvin jong ana pang poi. Apan lou jeh u chu chena cha in seidau hitin. Abul kisuh lou jeh hin chong chu. Abul kisuh te nan bol leu som a som gapang ding ahi. MLA hon tuni lha a chun news a chun kahin jaose. Press statement khat in sodoh. Tuchung press statement asodoh nau a chun nomenclature jong amin phah tapouvin masanga ten Kuki, Zomi, Hmar MLA tiu chu. Zomi, Hmar apan jeh a angaima, ajahda mi atam ji jeh a chun. Chong chu apansah tapouvin. 10 MLAs, 10 MLAs. Koite hiu am kihe talou. Tun lhang chun MLA 10 ho, amahon lon press release a MLA 10 ho tiu le, MLA 10 ho tiu a news kiphon pi ahin. MLA 10 ho in chi aseiuvin. Athusei u chu chamna le monna umna ding, i ding, khati ding, separate administration neipiuvin. Meitei ho a chengkhom thei kahi tapouve. PR um sung ahilou ahile, hiche phat hichan chan sung ahin, atumbeh a keiho kivaipohna ding, kakihinso theina ding uvin, separate administration, Union Territory neipiuvin ti amaho patdoh mama chu. Tua hi hasap ma sap diu ham tile, SA kimutdoh talou. Resign la bol lou. Amaho ikiseisah kit le, resign kibol ahile, kon ithu sei ding ham? Resign bol louva ithu amahon asei chom uvam? MLA ho um jeh a center in eiho i movement u eikhohsahpi chom uvam kiti le, angaima diu. Demand kibol a, resign jong kibol lou. Ikhat, social media a hung thang khat in sei le, Pu HS Benjamin Mate in social media a asei khat. Ken a side chet a chun vang kana lut man pon. Screenshot hung kibol a hung kithot khat chu kana mun. Asei them ngen. Atohdoh ding hilou hijongle, atohdoh umlou hijongle, asei them ngen. Asei a jolsel a asei ngen kitam ahi. Eimi sunga hi MLA ahin, lamkai ahin, mipi hiuvin. Asei a them ngen ahiuvin. Hijeh a hi i movement u hi machal lou ahi e. Manga Singson, kahun kipapi, janpha, janpha nang jong. Public official dollar value ho iti ups and down ji ham lamkai pu, US ho sum la akimang deh pon. Hiche international market value ahin na. International market a. Hiche hin, kasei banga chu international market value in apu ahin. Import export in hatah a apu ahin. Vetsahna US chun import gamdanga kona mi thil alah lut sanga chu US product chu gamdanga ale 10 ale 100 a kithotdoh ahi. Ale 10 ale 100 a amaho khutsoh kithot doh ahile, gamdang sum tamtah chu US a lut ti ni chu. A income u chu kibe jing. Amahon mi gam a achoh tam lou. India vang chu eiho import export ratio hi vet ding hile, tekah ding hile, kikhedel jing hi. India in gamdang a ilah lut u import ibol tam jo, export kibol hi lhom jo hin, hiche hi economy down ahi. US economy ahung hoi a, economy asan cheh cheh ahile, a currency u, a US dollar value ahung sang cheh cheh. US dollar value san cheh cheh, India currency, Indian market hung, India te market ahung down cheh cheh a, export sang import ahung tam cheh cheh ahile, hiche chung chuna thil le lo man hung, international market a thil le lo man hung kal a, import abolna uva sum aha sem chan uva chu currency nem cheh cheh. Hiche jeh a hi ahin currency up down achena ji hi. Ningvei. Athip man del ho chu, kajah chu, kaka tha asei sir. Hitabang ve ma MLA ni hi, thangset um, thangset um kasa. MLA ni hi, thangset um kasa, kasa e. Sir, nangin ipi nangaidan em? MLA ho chunga lung oilouna seidan ahin sopinu hin. Tumasa chun MLA khat in, kiha seida tante. MLA ho thusei khat kisei hen kati hin. Mi jousen jong hetsau hin seida mai utin. Ahinla, MLA ahin, CSO leader ahin, nam sepai lamkai ho ahin, mipi ho ahiuvin. Demand u hi lolhing hen itiu le, ibonchauva hesoh genthei thoh ngapcha dinga kigel lhah angaiyin. Mipi in jong hesoh genthei thoh ngapcha lou, CSO lamkai hon ngapcha lou, nam lamkai hon ngapcha lou, MLA hon ngapcha lou. Eima ding kivet ngen hiuva ahile, ithil tup u hi baitah vang imu lou hel diu ahi. Tun lha a live a chomcha ihoulim u ahin. Chomcha kati vang a chun, nidan khat ana val tan. Tun lha live a hung lut ho jouse, nachung cheh uva kakipana kaphongin, nabonchauvin mangpha kahin thot in chule, hiche live a kihoulim nau Vailunga hin ve ding ho jouse jong, nabonchauvin kahin lemin, nabonchauvin damsel uvin lang. Damsel uvitin, Pathen phattheiboh chang uvitin, ilungtup u Kukiland Union Territory ideldoh na diuvin pan ana la cheh tauvite, nabonchauvin damsel tauvin.